Yang, kira-kira kalau aku duluan, kamu mau nikah lagi nggak? Ya enggak lah, aku kan setia sama kamu. Kalau aku sih pengennya kamu nikah lagi, biar ada yang ngurusin. Serius? Jadi nanti kalau kamu nikah lagi, dia tinggal di rumah ini. Lah iyalah, kan sayang kan kalau mau beli rumah baru lagi. Jadi kalau dia masak, dia pakai peralatan punyaku. Lah iyalah, kan sayang kalau mau beli baru, mubazir. Terus pakai baju-baju aku. Ya enggak lah, kamu kan ceking, dia itu montok, tau nggak? Wuh, montok banget badannya. Kemarin aja gue nemenin dia ke mall, nyari baju buat dia, nggak dapet. Montok banget dianya.